Yn y tiwtorial hwn, rydyn ni'n mynd i dysgu am y bwced paent. Cliciwch ar y bwced paent. Gallwch dewis o amrywiaeth o wahanol lliwiau. Gallwn naill llai dewis o'r pensiliau a dewis y lliwiau sydd yma i ni, neu gallwn fynd i'r olwyn lliwiau hon lle gallwn dewis mwy o lliwiau. Gadewch i ni fynd yn ôl at yr pensiliau yn gyntaf. Dwi wedi dewis lliw melyn. Rwan, gallaf fynd o gwmpas a dewis eitemau a peintio nhw mewn melyn. Os ydw i'n defnyddio'r bwtyn Orbit, gallwch weld nad yw'r adael gefn hon wedi'i phentio mewn melyn. Sut allai beintio'r siap gyfan mewn un lliw? Gallwch defnyddio'r bwtwm dewis a clicio arno dair gwaith nes i fod yn troi'n las i gyd. Yna, rydyn ni'n mynd i'ch bwced paent ac yna pwysio melyn. Gadewch i ni defio'r bwtyn Orbit. Gallwch weld bod bob ochr wedi phentio'n felyn. Gadewch i ni drio hynny eto. Bwced paent byddwn yn dewis glas braf, ond rydw i eisiau phentio bob ochr. Eto, rydw i'n fynd i'r bwtwm dewis, cliciwch ar y gwrthrych rydw i eisiau ei beintio, cliciwch dair gwaith nes i fod yn troi'n las, nôl i'r bwced paent, hofran dros y siap, gwasgwch las. Gallwn defnyddio'r Orbit i weld bob ochr wedi phentio. Cofiwch nad oes angen i bob siap fod yr un lliw. Gallwch dewis gwahanol lliwiau ar gyfer ardaloedd gwahanol. Dibynnu ar ba gynllun lliw yr hoffwch ei defnyddio. Beth am rhoi seibiant i'r rhaglen a thrio hwn eich hun? Gyda'r bwced paent gallwn hefyd defnyddio gweadau. Mae yna llawer o weiadau i ddewis ohonynt, enghraifft pren, metal, patrymau a cherrig. Gadewch i ni dewis un o'r nodweddion pren. Unwaith eto, wrth dewis yr ardal rydyn ni eisiau peintio, hofran y bwced paent dros y siap a clicio gyda'r llygoden. Unwaith eto, gallwn beintio gwrthrych gyfan. Y tro hwn, gadewch i ni dewis gwead arall. Gan defnyddio'r bwtwm dewis, dewiswch y gwrthrych yr hoffwn ei beintio nes bod yr gyfan yn troi'n las. Yna'r bwced paent. Hofrannwch y bwced paent dros y siap a clicio. Dewiswch y bwtwm dewis a ddadddewis trwy glicio oddi wrthi. Symudwch yr Offeryn Orbit i symud o amgylch y gwrthrychau i liwio eich eitemau. Beth am rhoi seibiant i'r rhaglen a thrio hwn eich hun?